Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Engincan. Bugün sizlerle ben diyeceğim diye bir tane program var. Onda nasıl sesinizin geleceğini ve facecam nasıl yapacağınızı göstereceğim. Programı açtık değil mi? Ve burada videoda webcam kaplaması ekler. Kameranız varsa tabi facecam yapabilirsiniz bunu tıklayıp da. Hemen şöyle sesinizin gelmesini istiyorsanız ayarlara gidin. Şu videodaki ayarlara. Ve karşınıza böyle bir şey geliyor. Buna tıklıyorsunuz. Kayıt sırasında ses kaydı yap. Bak. Ve sonra buradan mikrofon uzatır var. Nerede bu? Bu boş ver bunu. Ben bunu ellemeyeyim bence. Ellemeyin derim. Burada videoda işte webcam, facecam. Buna tıklayıp da facecam'in nerede olmasını istiyorsunuz. Facecam küçük mü, büyük mü? Kameranın türü, ön izleme. Logo ekle derseniz şöyle. İstediğiniz yerde Samp logo yazar. Ben de öyle yazıyor. Samp logo. Efektler, tıklama efektleri, vurgu efektleri. Hiçbirini sevmiyorum ben. Ben şunu yapıyorum. Sadece bunu yapıyorum. Seçenekler, ben bunda bir şey yapmadım. İşte bu kadar kolay. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.